Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Sahih insanlar kanalına girip atkan kül aşık sahih insanlarımız. Var mısınız, ama mısınız? Bugün channel'de de bir Bakhtiyar'ın şağırağından bir azınta video alışığı hareket istiyor atpız. Kandı özgürsler bari iken kürp barmak için. Hazır sizlerge üdegi özgürslerde kürset baramız. Kuda kalesi, osu şağırağına kim kandı ölüsün kusaman deyip ağalarımız, ellerimiz bulatımızı, apalarımız bulatımızı kol jerdemlerine sizde berip kalın soran aman. Қолдан келгенше күш бірлікте дейді, азғантай-азғантайдан жәрдем беріп тұрсаңыз, бір шаңырақты қондыруға ерсер едік. Соның үшін бір азғантай үлесімізді қоссақ, бір бактерияға шаңырағын тезірек ұсайдың ішінде бітіріп, кітте бір елін шашуын берсіп, жүйде жақсы болар еді. Онда бактерияға шаңырағынан видео көрсетуге бастаймыз, кеттік. Көжелде момина қаламсам, жұмысты тоқтаттым ба, білмедім, мен бара алмаймын ба, істеп отырды, негедір айнып қалды, бірден хайран қалдым мен де. Енді бір важный өзің басқа да бір үй жақ бетінен бір жұмыс алып қойдым ба, білмесем. Енді жарымыз барда зорымыз жоқ, енді келемін десе, есігім шашық дегенде, енді кімемін десе, ілезіміз жоқ, өздері біледі. Кеше айтқандай, азғантай 10 минутлық видео қылдық, со сырмағамыз көмек беруге келіп, со сәшкілерін құйып беріп атқаннан азырақ видео көрсетуге әрекет істедім. Негізі кеше Шымбайға етілу жол алмасам болмайтын болды, өзіңіз көріп көсіп болған шығарсыз. Арманның котелына және де бір жәрдем беремін деген салалар болатын болса, ұз карталарымызға, виза карталарымызға, қадым ұстазымыз Мұстафағаның Каспий Голдтарына азырақ қол көмекілерін сосып болсаңыз, котелін құрып бір және бір қуандырсақ жақсы болар еді. Зор болыпты, зор болыпты. Көбілеуде сен шай берейін. Нәзі ұстар, сырмағамыстан өйде-өйде бойынша ек қолымсында істеш көп беремен деп еді, қолым бос оқта келіп, қол көмем тұзаман деп еді. Ағажан, Алла разы болсын, сізден жүрі үлкен көмек беріңіз, мен үшін, Бақтияр аға үшін қуанышымыз шексіз ағажан. Балаларыңыздың Алла ама жүргейсіз, сұрт елде жұмыс істеп жүрген перзентлеріңіз, аман сау үйіңізге қуысып қалуына тілектеспен. Сол балаңыздың рәтін көре бергейсіз, балаңыз өзіңізге ұқсаған күйлі ашансалар болып, сонда жәрдем қолын созады, ондай бір мәртебелі биік перзентлер болып өне өсін. Айтқандай, Әлішер деген кеше айтып барған ініміз ба, жорамыз ба, жора баламыз дейді ғой, ес қатар құсаймыз. Сол жігіт кеше ерте регистр беріп жіберді Шымбайға, сөйтіп және бір Бақтияр үйіне де регистр бар деп еді. Сол регистр кеше лабоға ілтимас етіп, мына жерге тастап жібересіз ба ілтимас деп айтып өтіп едім, міне қазір сол регистрді әкелген. Залға полный сол регистрді ұстырсаң түседі енді. Ұзын 1, 2, 3, 4 метрлік регистр. Залға арғы ар жақ бетінде диван, зал мына залымыздың ар жақ бетінде үй жоқ болғаннан кейін, самал көп келетін болғаннан кейін сол диванға ұзын қойып барамыз. Сондай жаса бір екі күнде котел істеп беретін оның Жахангір деген ағам сан босайман деді, қасындағы балаларды айтып қойған деді, бір екі күн уақытымды ажыратып, құда қаласа, қол көмегім созамын деді. Сен материалдарды алып қоя бер, кешегі жазып берген деді. Құда қаласа, бүгін үлгере алсам, сол материалдарды алып қоямын. Үлгере алмасам, ертең ала алмаймын дегендей. Сондай котел екі жаққа да керек, екі жаққа да котел тұрып алуымыз керек енді. Хабарласып көреміз, сол материал сататын жерлерге барып, жағдайды айтып, қолдан келеді. Assalamu alaikum. Kimi kalay? Kimi yapıyorlar? Otursalar mı? Halam niye tevrak kimi mı? Kalay
Zinok, tanıtırsın mı? Tırmanla gittik. Kişette register, vırdama sal görüp, akıldı mı? Ağa. Bulandı, Allah razı olsun ağamız kadar. Köblük kömüklü bir yerden berdi. Ham, kişette seni bir aylak giden de adamlar buldu mu? Yerden bergen? Ya. Kişin kalında günü bir adamla kip gitti, deva duruyor mu? Perde ağa, perde geldi. Perde geldi dedin ya? Kursetme ağa, sayıpsam o. Perde oğanda, hani üye davatın perde o. Aynağa. Perde türmedi o, kişer. Tıravız. Aktanma koy. Senge azrak produkt koyar et mi aşında? Kızında ki testet olsa bakteriyemem bak, apkacak. Men ek olma, simeytim bu bakteriyemem. Kişe kalkabatta, apamız. Bir bakteriyanın şanırağına da de azantay produkku bir jüriydi o, kosum çakıl. Kese şimbaydan kaytarsın, alıp getin, de bolardan ırsın neyse besin de. Produkku, kartoşku biraz degen zatlar. Evet, kısımda o. Ben! Sipi, hal. Sonra alayık. Sıçaşken, moşun yok kaptı o ya bakteriyanın? Zor yok kaptı, moşun yok. Evet, aziz dostlar, bizlerge hazır sizlerden en kolunda öneri var, kolunda jumıs keletin ağalan ileriniz olsa azırak kolu meksos pozansına ortadağı divalı bussak kapın jop duruş. Ortadağı divalı bussak, yine üşetik gipsagordun men bölümsüz gerek soğan. Neşe üşetik gipsagordun gerek, kaysır akım, reka gereklilerin aytsanız men akip bersem. Bir kol gömeniz, şerdeniz olsa, bir konusunda öneriniz olsa azırak komikleşe vergenizse jüde jaksı olar edin. Net gipsagordun men bölsek. Nerede zatların bayağı anakta tazdan kurulan detski konuda koşurup, nerede oturup durup, ana zalga tiyse veri görüp tuttu da, şifaflüklerini tarttırıp, esiklerini açtırıp degende. Sol canına azarak kömek gerek kut buran sizlerden, kolunuzda, öneriğinizde kütte paydalansak, yerden beremen degene insanlar olatın bolsa. Süt, glad şifaflüklerde alımız gerek endi, kudakalese sonan bir, men yerden bolsun deyip, ek kalta bir kaltadan beret onday ağaylarımız olatın bolsa. Tamam kul bolar deyip azantaydan jinaladı o. Konusunda bar zatınız ben kütte jardimdesseniz iltimas sizlere. Men özüm üçün emes, so bir şaŋıraq qondur üçün sorayman hämişe. Men özüme kerek emes ondai zatlar. Anne sabahlar tayılama kum oynaydı. Tamam, hayırlı olsun. Hayırlı sabah. Ne yapacağım? Amanatlar sözü yesine yetip geldim. Ne bakteriyanın koluna tapşırdım. Sizge de Allah razı olsun. Oğlan iyisesini doldursun. Saudalarınızın bereketini versin. Jugumlu olsun. Kudayım sol. Ballarınızın, aklılarınızın altında aman jürgü istiyorum ben. Ne bakteriyan? Sonuçlarım aydın 15'i, karangın 15'ini yaktı da koyduk. Kesin degen dublon korek alkış. Şu men 4 dublon mu abi oldu sen de şu mu? Oldu. Megmet ko. Segmet ko. Şey daha önce gibi görgen degen mu? Bağım bu. Bağım onda sana bas kıyım yerine takan şeş bundan kiyiyorsun diye. Tonk kalat bası gibi. Bası tonk kalat dediğin gibi. Yaptırsın oğlum.
Ha tokma. Kişkentay gözüge tokma niye bitti köz semesin. Katta jılı bulat bir tokma deyin. Bu mi tekrar kimdir? Açmaz kimisi kim yak koysun? Apağın şarjı da. Kaçadan kimisi oğlum başı? Yes. Sen hakkı açman kimi mi dedi? Çılayt. Açman kimi akip vermeyi mi yiyindi? Bu mi tekrar akip vermeyi mi yiyindi? Yeti! Yeti! Vay! Vah! Şapşak buldu o sağın. Kıbe. Oy molades. Na tokma degen bilesin ba? Kanday ısı olatığına саған апаң деген ойлап беріп жіберді кеше қалқауыттан кетіріп. Да, Үмітай қызға апарып бер деп. Әне қызым. Апаң бара жатыр. Әне, әне, әне. Әне 2022-де тазы таптыза киім саған. Қане. Күледі бұл, мен таңып кетіп кеткенмін. Sen beni tanıp etsin be. Kim o? Acağı mı? İnsap bayacağı mı? Telefon götürü et be. Videoğa. Kalay diysen be. Rahmet diysen be. Apağa rahmet etkisen be. Rahmet, apa. Ben kiyimde kiydim. Isı kiyim. Cırcılı kiyim dedin be. He? Ne kiydi? Ne kiydi? Obay dedi. Obay dedi. Obay dedi. Енді жаңа регистрді айтып отқан, мына бір жерге қоямыз деп отқан ғой. Мына қабет үй ол. Мына қабет үй жоқ болғаннан кейін, мына қабет музей болатын болғаннан кейін. Жаңа кешеге кейін ұзынды бар ма? Мына диолды қояды да. Үшеуінен бірден қоямыз ба? Үшеуінен бірден қояды. Кейін мына жоғары беттен өткізеді тұрып алады. Ана астында тұра береді. Үнді қояды. Одан кейін ташкен болды, ыссы болып қатты. Одан кейін ана ортада перегородкан бұз ұстап енді сөйді. Кепса көрдім мен бөліп сөйт ажақ бетке отырып тұрмыз керек болып тұр да ана жақта азатлады сіне жаққа шығарды не сөйтіп нагонтон асен ана котел құрдырма десе нагонтон республикалар тарта беру керек болып тұр енді неге десең енді ана жақ бетте тіпті күйу керек та ертең бір екі күннен котел котел істеп беремін деген жаңа кім бір ағасы бар еді жасур жасур ме еді жасур шығар ол 94 кетті қайсы жоқ тоқты қайсы Монтер. Жақсы ғой екен. Былайына тап кетті. Қара бұрауық пен. Зор болған екен, зор болған екен. Көз тимесін. Сіз екен е, еліп көз тимесін. Ендігі мәселе, енді котел тартқыса, кейін жұмыстары өте беретін, котел тартса кетті, анақлар жақсы күйу керек болып тұр да. Жақсап күйу керек болып тұр. Сен астеу тұрды, асты күйін еді оны. Енді суылда болып тұрғаны. Мұмин ағыларым бірден кемейтін болып қалып түсінбедім деген екен. Қожесі. Ана атқазылы жүгінен кеме алды дей. Сәшкіні ба? Енді сәшкіні бізерім бір сом екі сом ұсыды. Қалтамызға бір екі сом қалса басқалатын істетеміз деп экономлағым жақсы болып тұрды бақтияр аға. Енді сондай істеп беремін деген Ажағаласып болса, істеп берсе жүзі жақсы болып тұрды. Енді нерен кепсе көрдім мен бөліп берсе зор болар еді. Кен шөбілік күлін жақтыра береді оны. Өнердегі нелердің бәрін қайттан күйдірді. Мына хаклерін қырып және мені шпателменен қырып шөбілік диволарын жүзу ғой. Шөбілік күлін таттырып рең шығарып нерің есігін шығарып жіберсек зор болар еді да. Астене ти анекта котел грамын десе мына гомта тиси беру керек болып тұр. Котелдің тұр болғанын көріп қойтыңдар кеше жазып беріп еді енді оны үш сом бола тұрғанын білмеймін де енді қазір есептеп көреміз қолдан келгенше. Республик күлені болу керек. Айтқандай мақсат аға деген ағамыз бар еді бір жерде республик сататын танысым бар барып таныстырамын сол жерге барып қайырсақ ауытқа істеп жатыр керек деп жағдайды айтсақ өзі жақсы түсінеді оны сондай бір қиналған шағаға жәрдем береді оны адам сол адамға ұқтаған десек таныстырама не етпей қам шекпей деп қойып еді енді сол мақсат ағамызбен барып сол адаммен танысып сол жағдайды айтып көреміз шпаблекке қосымша қасына қосып берсе жүзай жақсы болады қосып бермесе арзалай берсе де соның үлкен күші болып тұрады
Ay dostlar, köp barып аткан болсоңуз, со бактериянын шамарагында шамал асып кетипти. Азыраак бир кол көмөкүңүз сөз берсеңиз, коңсуда өнөрүңүз менен эбирде азыраак бу каржетли жардам берип турсаңыз, тезирээк битип берсек, бактериянын шамарагында бир жүдө бир мощный болуп калар эки үйү. Канча тез битсе мага соңсо жакшы болуп турганы. Энди ушу январь айынын ичинде бите койсо, э? Зор болор эки. Кудай калесе. Алла берсе. Энди кеше калгатта безбеген апаларыбызга жардам берген апаларыбызга өзүңүз бир жакшы рахметлериңизди айтып жиберсеңиз, бактерияга бир кубанып калса апаңыз. Күндө силерди көрөткөн. Эне аты го? Атынды айтпай ак коеюн дейт. Мага жардам берип аткан апаларыбыз, агаларыбыз деп айтсаң болот. Мине мен берип аткан апа, агалар, жардам берип аткан, мисалы кол көмөк берип атканларга хамме рахмет Кыргызстандыктарга. Алла разы болсун. Не дейміз, жаңа жыл күтіп алғаныңар хәмеге алмат қылсын. Қазақстаннан жәрдем беріп жатқандар бар, Самат аға, тағы басқа Руслан деген жігіттер бар, Қадылбек аға дегендер бар, сол ағаларымыз Қазақстанда отырып сіздерді көріп, сіздерге жәрдем қолын созып жатқан ағаларымызға да өзіңіздің жақсы тілектеріңіз білдірсеңіз, олар сол аман жүрсе сол жақта жүріп. Міне Қазақстандағы, Россиядағылар, әмес жағындағылар, шетелдегі жүргендерге рахмет ве кол көмөгүңүз аябай бергендериңизге хаммеңиз аман жүргөйсүз Кудайым. Узактагы отандаштарыбыз, силерге рахмет алысым чексиз. Колдон келгенче коңузда бар жардамыңыз менен кол ушуларыңызды созуп атырсаңыз, Алла ыраазы болсун. Тапкан сутканыңыз болсаңызга үйүңүзгө буйурсун, аман сау жүргөйсүз, талапларыңыз оңунан келе берсин. Сол сырт элде жүрүп, мусапир элде жүрүп сол этибардан кашырбай ким кандай болуп кыйналып аткан көрүп ар видеобузга кол көмөкүңүз созуп келесиз. Рахмет, колуңуз узая берсин, берекет табыңыз. Силерди инсалар дүйнөгө келтирген ата анаңызга рахмет. Жүдө кубанычтамын, силер бар экенсиз, мындай жумуштан токтомайбыз биздер. Кудай кааласа бактериянын үйүн бир чабарага бүтүрсөк, Шымбайдагы Арман деген жигитке катеон коюп берсек, кудай кааласа бир 2022 жыл мощный бир жана бир сабаплуу ишке кол урган болор эдик. Алла буюрса. Энди көплөп көмөктөп калктын жардамы го. Бул жерде энди садаканын үлкен кишиси болбойду, энди ар ким күйүнөн чыккан берет. Жети ата бабанын көзү деп 7000 сомдон берсеңиз, мисалы көп түпүрсө көл болор деп сок ассистент солар жыйналып бир затына жумсаймыз. Айтпайбы, мына анда чөмөлөк пулдар болор, я бирок кол акчасы болор, я кипсегардан болор дегендей. Азырча биздерде каттын арасы сол турбага жететин пул бар. Газдын турбаларын ала турган. Сүйтүп келип мынере гипсогордондо ала турган да эми пул шамаласып калатын жер, эми 1 миллиондой пул бар менин касымда. Сол менен баарын эплеп көрөмүз. Энди эле котелде жана агабыз калес кызмет бесплатно эсеп беремин деп турду. Мисалы котелам деп эсепласаң 1 тошкасы 140 миң 120 миң сомдон азыр. Кыс айында азыр котелчиктер аны босай бермейт. Азыр нагыз сезондо жумуш иштетин убакыты болот. Содон кийин убак аласа убакыт ажыратып ушундай бир жардам колун созуп атканга рахметлерибизди айтабыз. Кудай кааласа котел жумуштарын басабыз. 1-2 күндөн азырча ошол турбаларын көрсөтүп көрөмүз, нисем болот. Кагазда машык болгон кагаз үйдө алып койгон ба? Яг эн жазып берген кагаз кешетти. Нишелик турба, ниши үчүн кетет болгон. Сонда эстечке эмне кылдыңыз? Баса бас күйдөсүзбү? Ооба. Абетке эмне утсаңчыбыз? 2-де болот. 2-де болот. 2-де эмне утсаңыз? Ооба. Кеше сырмага да звон айтат, кечке таман видео тастап атырам, ала алмай калдым. Азилер бир зат айтып өтөйүн деп аткан, көп адам кеше звонуп кетти, мен жооп тустап отурдум. Неге десең, сол ана Шымбайдагы Бактер аганын видеолорун тастап атырам, тастап атсам, звонок келип калса интернет жоголуп калат да, сүйтүп кайтадан ана видео чамаласып турган жерине кайтадан нөлдөн баштап кайтадан иштеп кетет да бул. Содон кийин жооптоого мажбур болуп алып, телефонду алсам, я бирде смс жазсам кайтадан нөлдөн баштап кетет да, ана мегабайтты күйдүрүп жиберет. Содон кийин сондай жагдайга түшүп калып атып, жооп тустоодун максаты сол. Содон кийин видео тастагандан кийин кайтадан бир чыксаңыз, ар кайын бос болуп сүйлөшө аламан да. Видео тастайман дегенче сол телефонду ала алмай турган максатым сол. Киши бир эки адам звонок кетти, сол жооп тустоого мажбур болдум. Үмүт сенин айтпа.
Oy sena men söyleyeceksin be endi. Ne qildisen? Ağın disin be? Ya, ömütey. Rahmet, qalqamatta ağapama. Üstü basım jıl jıllı boldı. Katol kerek emes endi de. Sonday vaqtlar, Kulağa qalasın. Sene de bir azraq şerden beremen degende adamlar olsak, kol kömekle sos kosanız, şuday jaqsı bolar edi. Men bir özünün kolundan keleton zat emes, büyüdük. Sizler azraq kol kömekle sos kosanız, sizlermen bir gelip kitip qaladı bu üylü istep atqan şağırıqlarımız. Sonuç için sizlerge so, ekranğa videoya aşılğa hareket istep atqan. Degende maselen yoqatıp da sırtısı bol kerek, e? Сыптысы болу керек, энергия үсагадамен бөлу керек, энергия регистрі ойу керек, үшіміз шпеплеклер тату керек, энерден есік салу керек, 5, аркомтыға есік салу керек, 6, қиттен шпеплеклер тату керек, 7. Құлласы, жұмыс башылық. Балар құдай есен тосын, уақыт көрсетеді ол, уақыт алланқы, алланқы дейміз, уақыт алланқы, оғы, ақиқаты. Мысалы, мына жүргеніміз, мына сөйлеп атқанымыз, көзіміздің көріп атқаны бәрі Алланың құдіреті. Қазір мына тұрған жерімізде Алла Тағала біздерді сөйлетпеймен десе, тұрған жерімізде де сөйлетпеуге құдіреті жетеді. Сосын Аллаға шүкіршілік етеміз. Алла субхан болған денсаулығына шүкір, барына шүкір. Ешкім жетім қалмасын, жалғыз басы болып қалмасын. Жалғыздық тек Аллаға ғана жарасқан. Сол үшін Алла Тағала қанша бенде сұрамасын, сонша береді. Жүді кең десек бола ма, не ғой десек, сондай кең да, кім ізет сұраса да, яқ демейді, қола сұрағана жарасықлы береді. Міне, Алладан сұраймыз, Алладан сұрап-сұрап алып отырмыз, алғашқа жарасықлы, біздерің бір қиналған шаңырақларға өз үлесімізді қосып тұрсақ, жүді жақсы болар еді деп ойлаймын енді. Азғантай шығарған садақаларыңыздың есесін Алла Тағала өзі орнын толтырады. Ешшатыңыз кемейіп қалмайды, ешкімнің ешшат кемейіп қалмайды. Оқылменен ол берген азық ауқатларыңызбенен, басқа затларыңызбенен. Соның үшін қолда бар кезімізде, денсаулығымыз бар кезде, сондай бір күттей бір қиналып отқан, азырақ қиналып отқан шаңырақларға бір қол көмектеніп, сол күттей жәрдем беріп тұрсақ, жүдей жақсы болар еді өз орнында. Сонда бақтарға онда біздер әзір жүреміз. Катеолдың турбаларын жаңа есіл батып көремен, құлым жетсе олардан әкеп қойман, ертең бір екі күннен катеол істеп беремен деген ағамыздан босап қалады. Катеолдан істетіп. Не қылдың сен? Үмітай сені. Ізін үзбей атсаң ғой сен. Іші тырысып қалмаған ба? Күшем сөйлейді ау күшем. Қой, онда бақтайларға біздер жүреміз, сол катеолларды жұмыслайын. Арманнан катеолына бір қосымша екеуін бір есеп алып қойын, екеуіне қол жетсе екеуін әкеп үш жерге қойып тұрамын ба болса, турбаларын сөйтіп үш жерден бір ақ кете қоямын болмаса. Бақал есе, аса істерлікпен болып кетіп қой, сол халқымыздың шарапатымен алла бұйырса. Жаңа қайғы тоқтатып берді десе, бақтайға. Шүйтшікті өзгертіп көрдім ма? Кек кеше үйдегі тоқылар тартып берген аға ма, я басса ма? Тұрсыметтің үйінде көмек берген бала келіп, неді шүйтшіктерді өзгертіп беріп кеткен екен ғой. Алла разы болсын, берекет тапсын, құдайым бір қуанып қалдық қой. Мінеге үшетшікті әнері ғайзың қасында тұрып өте, үшетшікті өзгертіп өтіп кеткен, мұнай бір шетке тоқылан әден тартып, мұнай қаларға да жіберді ма сонда? Қараң айызласа, тоқтып, кәбілді қайықтан алды кен? Өзі келді. Кәбілі өзің қалтасынан ба? Білмеймін, ақ келді әтеуір. Берекетті асын. Ана аяқта стол баладан тартып әкеп берген екен, көз тимесін, зор болған екен. Молодец. Сықтыларынан су болса, құлай қалесек, күдіз. Ой, нақ, тезірік сипырлау керек енді күн жылы кезде. Сипырламасақ енді қиын болады енді.
Şipram nişan bulatın, kudayın burtalay pulu bulatın çarın da. Kişette so. Ağaç pazarda ağaç paritsan, zon etkörüm de oturum. Bugün vaktim bulsan, zon etkör, bir sabah kızım. Uzunluğu 9'da 80 dedin ya, benim ağaç. Başlı 10 de koydum. Başlı 10 ya. Olaya kadar 6 metre çıkama. Alttan ziyat bayı. Şamalap. Ano, 2 ağırım dedin bu keçe gide? No, 2'de... 40. 2'de 34. Ya, 2'de 40 diye bayı. No, 2'de 40 da yakışa. Ne yap, 3 metre çıkama. 3 ağır. Kol bırakın. 3. 3 ağırım. 3 ağırım, 2 ağırım. 6 voltta ya. Yine 6 uzunluğu 10 diyeyim sen. İsimde gittik yine. Ötkende Varak Bağda Tosun Baytan Üyet'in çifirlağın kese 12'ye 12 yarım degen ba Üyet'te ülken Üyet'te. Ol Üyge hazır aytaman. 13 milyon atrafında ma kette. Çifir ısırap ilalarını. Arzan kılıp bergen degese endi o. Jene karzı da karadı. Endi bir de 10'a 6 degen son jartı bul şahatın çarı o. 6 yarım 7 milyon çıkartın çıkar. Yani odana marjanlı olsa yüzde jaksı bular edi. Yani kaytıp berse bir eki ısırapilaların özüm kaltından beremen deyip kosa yüzde jaksı bular edi. Şifir meselesi getiren eken o. Yeni 1 metre olsa 1-2-3-4-5-6 şifir getirdi otkan ama. Yeni 1 metre olsa 6 şifir getirdi. Uzunluğu 7 metre bu. 5-4 metre. 5 metreden bolar. 5 metreden aldın özüngün алган şipirlar nesini алган bilmeysin ya. Sen aldın özüngün basında turgan 4 metrelik ba 5 metrelik ba? 4 metrelik ba. 18 mingdan aldın ba? 18 mingdan aldın ba? Elektrik alsan onda ya. Elektrik aldım ya. Ol endi Nabiske de jetpedi onu. Nabiske kurastırams ba dedim qasına. Ama 13 tik qon o. 13 tik bolsa Nabiske jetedi o. 13 tik jetedi. Arqa jetedi ya. Onda minerge de yeni 1 metre bulama şipirden. Onda alt şipirge bulayına getirdi, alt şipir kufi bitke bulayına getirdi de. Sonra 12 şipir getirdi. 12 şipir strafilalarını. Şimdi strafilalar yok bu. Ne geçsin ana bazı strafilaları neyelerde yerten nabeske faydalanmış kan yerde. Strafilalar alakayız, reka alakayız. Kişi şipirge de sın verdi bir ağamız. Odan şırp verdi. Şırplarım yetik kaladı. İlk kaladı şırp var. Энди тек бизге шибир ысырап келе да. Яхшы, бәрін есептеп тұрып көрейін, басында алтай көрейін, бәрі қажетке тақылады, айланып келгенде. Ойлана берген мен бәрі пайдасы жоқ. Бәрі қажетке тақылып тұрғаннан кейін, қажетіңмен барасаң, тек тарс-тарс алып тастайсаң, арзалап берсе, ағажан, бақтер ағаң қиналып отқан жеріне бір үлесін қосса деп ілтимас етіп көреміз, басқа айласы жоқ. Пұлсыз барып, барған менен бәрі құлағы сөйлесін. Сонда, әз достар, онда бүгінгі видеомызды жұмбақлаймыз. Әмеңізге рахмет. Бүгінгі видеомыз шымақаныш. Әз достар, кім қандайды жәрдем беретін қолғымен созатын болса, қаржетлі жәрдем беретін болса, пластик карталарымыз қойып кетеміз. Яқы өзінен кеп қабараламан өзіне беремен дейті ондай болатын болсаңыз. Респода 33-ші Ганишинина шекпе бұрыласыз. Ябірді 49-ға мінтіп кесеңіз сан бола береді. Телефон нөмірімен зон етсіз, толық адресін түсіндіремен. Қолғымен жәрдем беремен дейті ондай салар болса, телефон нөмірімді жоғары бетіне қойып қоямын. 507-2390 деген нөмірді соған звонок етсеңіз, бір қолғымен созатын болсаңыз, құдай қаласа жүзі жақсы болар еді. Ортада кепсе көрдім мен бөліп берсеңіз, ох, үлкен жерден берген болар едіңіз. Сондай бәрсе-бәрсеге рахмет, лайк басуды ұмытпаң, сөйтіп қолдап қуатлаудан шаршамаң. Сіздердегі каналымызда күйлі ашқан салаларымыз жиналғандан жүді қуаншылымын. Әмінесе Алла разы болсын, сау саламат болыңыз.